Me tub, me tub Yeej Koob, Yeej Koob, koj ntsia ib na los. Me ntxhais, me ntxhais zoo siab, me ntxhais zoo siab. Nkig, me ntxhais zoo siab no na. Luag ntxim hlub tiag tiag, me ntxhais zoo siab na, muaj 6 hli 7 hli na. Tus no yog me ntxhais zoo siab na. Tus tom no yog me tub na, me tub Yeej Koob na, Yeej Koob Lis thiab me ntxhais zoo siab Lis na. Tus tom no zaum tau na, nws hlob tus tod yog 2 hlis. Loj loj, zoo poob ne, na, poob lawm. Me tub, nkig, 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 nkig. Hnub no vas thib 25 na, lub 1 hlis. Ob peb hnub xwb ne. Tshuav li rau hnub ces muaj 4 lub hlis ne, me tub ne. Nkig, me tub. Me ntxhais, me ntxhais zoo siab, nkig. Nkig, koj hu li cas na? Koj hu li cas thiab na, me ntxhais? Kuv yog me ntxhais zoo siab os. Kuv yog me ntxhais zoo siab na. Tus tom no yog me tub Yeej Koob na. Twb loj loj, nkig, loj ne. Me tub, koj tseem hnoos yom. Loj loj, nkig, nkig, hello, nkig. Luag ntxhi xwb sav. Nws nyuam qhuav hnoos tag. Nkig nkig seb. Tus no yog ib kwv tij na, tij hlob, tus no tus tij yau.